datang kepada pengunjung setia Hypermart. Saat ini saya akan menjelaskan tentang spesifikasi produk, yaitu produk kulkas 2 pintu, yang mana untuk tipenya sendiri SAP tipe SJ237. Untuk spesifikasinya sendiri, untuk kulkas SAP ini berkapasitas 210 liter dengan daya 100 watt, voltase 220 sampai 240 volt. Udah include ada deodorizernya, anti bau, udah ada freezernya juga, dan sudah tanpa bunga es. Untuk kondisi dalamnya, tray-nya terbuat dari ini kaca, ada ice makernya juga, ada rak obat, rak telurnya bisa muat 16 telur, lumayan besar ukurannya, kapasitas 210 liter, SAP SJ237 tipenya. Ini untuk varian warnanya sendiri, dia ada 3 warna, warna abu, warna biru, sama warna pink. Untuk sertifikasi halal aja udah ada dari Majelis Ulama Indonesia, udah disertifikasi halal untuk SAP dengan tipe SJ237. Cukup sekian, selamat berbelanja kembali, terima kasih.